Assalamu consumer. Uh, we go to 3.2.2 graph of rational function. Okay. Rational function uh, uh, in form of fx equal to px over Qx, where Px and Qx are polynomial function and Qx cannot equal to zero. Graphing rational function is complicated by the fact that discontinuities occur at points where Qx equal to zero and asymptotes. Okay, a step for graphing a rational function. Number one, find x-intercept and y-intercept. Number two, find asymptotes. Number, uh, where for asymptote, number, uh, there are two type. Vertical asymptote, uh, let like q x equal to zero. Lang x equal to b is called vertical asymptote for the graph of a function f. If f x uh, approach positive infinity or fx approach minus infinity as s approaches b from the right or from the left b horizontal asymptotes a line y equal to c is called horizontal asymptote for the graph if a for the graph of f if limit when x approach positive infinity fx equal to c or limit fx when x approach minus infinity equal to c okay number 3 from f prime x determine the critical point and interval where the graph fx is increasing and decreasing number 4 from f double prime x determine the inflection point and the interval where graph fx is concave up and concave down number 5 hence plot the graph so ada 5 step in order to graphing rational function. okay, so bila nak graf for rational function, diberi function uh, function dalam bentuk rational function to graph uh, to graph uh, the graph uh, just follow the uh, this five step. Okay, so we try to do example 13. Given the function of f(x) equal to 5x over x minus find if any number A the x intercept and y intercept number B the vertical and horizontal asymptote number C the interval where fx is increasing and or decreasing number D the interval where fx is concave up or and or concave down number E the inflection point number F hand sketch the graph using above information okay for x intercept and y intercept Okay, so, madam, kita dah pernah belajar yang ni uh, uh, untuk analysis of function 1, di mana kalau x intercept uh, iaitu di mana garis meminta spasi x adalah apabila y equal to 0 untuk y intercept pula adalah x equal to 0 so, x intercept will let uh, y equal to 0 so, given fx will let uh, y equal to fx so, y equal to 5x Y equal to, okay, so this sekejap. Okay, so this one, we let, uh, we let it as Y. So, Y equal to 5X over X minus 2. So, to find X intercept, we let Y equal to 0. So, 0 equal to 5X over X minus 2. So, carilah X intercept apa nilai X. Okay, so, Uh, so macam mana nak selesaikan? Yang ni darat naikkan S minus 2 darat dengan kosong. So we have 5X equal to 0. So X equal to 0 over 5 equal to 0. So kita nak dalam bentuk point lah. So X, X equal to 0, Y equal to 0. For Y intercept, we let X equal to 0. So you again using the given function. This one. Okay. So uh, Uh, so, mencari nilai y bila x equal to 0. So, just simply ganti dalam function tu lah bila x equal to 0 akan jadi 5 tan 0, 0 over uh, minus 2 adalah 0. So, uh, intercept point adalah s 0 y y 0 boleh okey number b vertikal dan horizontal asymptotes ni adalah untuk rational function lah kalau yang previous part kita belajar analysis of function 1, tak ada kan vertical asymptote and horizontal asymptote okey untuk a uh, vertical asymptote and horizontal asymptote kita refer balik kepada formula uh, step tadi untuk vertikal asymptotes let qx 0 align vertikal sinted dia refer kepada vertikal. Vertikal dia merujuk kepada apa? Vertikal menekak macam ni kan. Okey so bila menekak dia refer kepada katakan kita we have uh, x exists, we have y exists kan. Bila x sama dengan 1 kat sini. So, ni adalah garisan x sama dengan 1. Bila x sama dengan 2 kat sini. So, ni adalah garisan x equal to. Tu, similar ni adalah x equal to minus 1. So, garisan untuk x minus 1. So, uh, garis menegak dia refer kepada line untuk nilai x. So, line x equal to b is called vertical symptom for the graph of a function f if Okay, Uh, next horizontal asintot pula dia refer kepada horizontal asintot adalah dia refer kepada nilai y iaitu horizontal again so we have x axis we have y axis di mana y sama dengan 1 di sini kan y sama dengan minus 1 di sini so ni membentuk garisan y equal to 1 macam ni garisan y equal to minus 1 macam ni sebab masuk untuk horizontal asintot dia merefer kepada garisan y Okey, So, kita cuba jawab balik. Okay, so refer kepada solution yang diberi. Vertical asymptote will let, dia let apa tu? Let QX equal to 0. Which one QX? Let QX, let FX equal to 0 lah kan? Okay, so for vertical asymptote we let FX equal to 0. So, tengok balik nota tadi. Okay, nampak tak untuk versi kat versi vertikal asintot we like qx uh, maybe uh, refer kepada function yang adalah kalau function kita in term of q dan kita uh, let like qx equal to 0 for this example our function is in term of fx so we let like fx equal to 0 di mana fx sama dengan oh okay, okay, okay. so maksudnya bukan bukan macam tu untuk uh, rational function kan rational function our rational function sekejap ya ni rational function dia refer qx tu dia refer yang ni bila rational function maksudnya dia in terms of dia in terms of fx equal to sekejap okey ya ni okey qx ada refer kepada denominator terms so untuk uh, To find the vertical asymptote, we let the denom denominator terms equal to 0. So, untuk number B, vertical asymptote, kita will let denom denominator term iaitu x-2. x-2 we let equal to 0. So, let x-2 equal to 0. So, x-2 equal to 0, x equal to 2. So, vertical asymptote, x equal to 2. Okay, untuk horizontal asymptote pula, teknik dia adalah... horizontal asymptote a uh, okey so maksudnya kita cari a uh, horizontal asymptote syarat dia adalah limit from uh, limit when x approach positive infinity equal to limit when a uh, fx approach negative infinity when s approach negative uh, infinity di mana dia bagi nilai yang sama Okay, so kita check So for limit fx when x approach positive or minus infinity. So bila ganti akan dapat ingat. Okay so ni ada dalam betul. Ingat tak uh, teknik to solve limit. Bila uh, function in terms of rational function. Dan uh, x approach positive or minus infinity. Teknik dia Atas dan bawah kita bahagi dengan the highest power of X in denominator. So refer kepada denominator apa kuasa tertinggi. So kuasa tertinggi adalah kuasa uh, X3 power 1. So atas dan bawah bahagi dengan X. So next adalah simplify. So we have uh, numerator we have 5. Denominator we have X over X is 1 minus 2 over X. Next adalah gantilah penggantian. Sama ada uh, sepatutnya cari... Okey, ganti dengan positive or minus infinity. Dua-dua akan bagi nilai yang sama lah sepatutnya. Okey, so uh, jadi ganti dengan uh, dia bagi salah satu. Kalau dua bagi infinity adalah zero. Any number divided with infinity is zero. Ingat formula. Any number divided with positive or infinity akan jadi zero kan. So, akan jadi equal to five. So, horizontal asymptote dia refer kepada uh, y. Y equal to five. Okey, number c, five f prime x. Okay, for, so find f prime x where our f is equal to 5x minus 2, di mana our f is in term of division of two function. So, uh, let di atas sebagai u, pembawah sebagai v. So, uh, bila kita ada pembahagian dalam bentuk pem, uh, bah, apa division, so kita, we use Quotient rule to find f prime x. So, using formula uv v, u prime minus u v prime over v square. So, we let u, numerator term 5x, denom denominator term as v. So, differentiate 5x is 5, differentiate v, we have 1 kan. Next adalah, substitute lah, apply uh, quotient rule. So, gantilah nilai UV, u v, u prime and v prime. So, solve for, uh, solve, simplify, we have 5 f'x equal to minus 10 over x minus 2 to the power 2. Okay, so, Madam, Madam tunjuklah sekejap. Okay, so, gantikan dalam function, v adalah x minus 2, u' prime adalah 5, minus u adalah 5x v prime adalah 1 so pembawa adalah v v adalah x minus 2 kuasa 2 di hati-hati untuk question room biasanya kita tak sim kita tak perlu tak perlu expand kuasa 2 tu melainkan uh, term yang sangat simple contohnya 2 kuasa 2 boleh teruslah uh, expand kepada 4 Okey kalau dia yang dalam bentuk macam ni just tinggalkan pembawa macam tu. Okey so uh, untuk numerator we expand uh, 5 belongs to x and uh, belongs to minus 2 so 5 times x is 5x minus 2 times 5 is minus 10 So, 5x times 1 is uh, 5x. So, minus 5x. So, simplify. 5x minus 5x is 0. So, uh, collect to minus 10 ni kan. Okay. So, mencari apa ni? Okay. Untuk number C, dia mencari the interval where fs is increasing or decreasing. Interval increasing or decreasing. Kita tengok. Okay, from f prime x determine the critical point and interval where the graph f x is increasing and decreasing. So untuk interval of increasing and decreasing, uh, menggunakan f prime x. Okay, we let f prime x equal to zero. Betul tak ni? F prime x equal to. Uh, okay. Sorry, untuk rational function idea dia sama. Untuk cari untuk cari uh, nak cari interval increasing or decreasing kita ambil denominator term let equal to 0 so for f prime s denominator term adalah x minus 2 the power 2 let equal to 0 so uh, hilangkan punca kuasa 2 kiri dan kanan ambil kuasa uh, punca kuasa 2 kan So, akan okay, jadi punca kuasa 2 jemput kuasa 2 hapus. So, left uh, tinggal S minus 2. Right hand side, kuasa punca kuasa 2 bagi kosong adalah kosong juga. So, S equal to 2. Okay. So, next one, critical number. So, middle refer kepada nota. Apa uh, macam step to find critical number. Okay, critical number. From F double prime X, determine the inflection point and the interval where graph fx is concave up and concave down. Untuk concave up dan down, kita guna second derivative. So, untuk second derivative, Okay, tu concave up and concave down. Nah, so, soalan nombor D, mencari concave up and concave down. So, follow dulu solution dia. Kalau tengok, Menggunakan critical number So untuk number C Daripada f prime x We let equal to 0 Dapat nilai x X tu adalah critical value So critical value x equal to 2 So gantikan dalam Okay, mencari critical point dahulu Bukan mencari concave up concave down lagi Okay, so untuk krit, uh, critical point daripada nilai uh, tadi from part C, cari nilai Y yang berkait. Nak tahu cari nilai Y yang berkait dengan S sama dengan 2 adalah ganti dalam function Fx ganti S sama dengan 2 dapat infinity undefined. Therefore, no critical points. Okay, next adalah menggunakan critical value tadi. Yang ni sama dengan previous part yang kita belajar analysis of function 1 lah. Iaitu bila kita ada hanya satu nilai, dia akan pecah kepada dua interval. So, left hand side we have minus infinity dengan dua right hand side we have dua kepada positif infinity. Okay, so gantikan dalam function untuk cari concave up and concave jap yang ni integrate crescent and decrescent lagi. Okey menggunakan critical value kan. Okey critical value pecahkan kedua-dua interval. Okey, masukkan dalam dia masukkan dalam function f prime x. Okey, so nak tahu uh, dapat positif of minus gantilah dalam function f uh, f prime x. So uh, maksudnya untuk interval the first interval ni minus infinity to 2 kita boleh ambil contohnya terdekat kita ambil x sama dengan 1 ganti dalam function f prime x akan dapat negatif. Okey, untuk uh, 2 kepada positif infinity let's say kita ambil x equal to 3 ganti dalam function Fx, uh, f f prime x ni akan dapat juga negatif so bermaksud f increase uh, decreasing at uh, this uh, interval and also decreasing at this interval so decreasing interval is uh, negative infinity 2 and juga 2 positive infinity number d number d tadi Okay. Number D to find concave up dengan concave down. Rasa... Okay. So, number D mencari concave up, concave down adalah berdasarkan f double prime x. So, from f prime x, differentiate lah to find f double prime x. So, f prime x. So, sebelum boleh differentiate, baru naik dulu pembawah. So, kuasa 2 akan jadi kuasa negatif 2. So, to differentiate, tiru. Okay. So, minus 10 tiru, kuasa negatif 2 turun bawah. Ingat, tak composite function. Then, tiru kuasa bracket tolak 1 lepas tu depreciate terhadap uh, inside terms terms inside bracket adalah 1 so dapatlah 20 per x minus 2 to the power 3 ok so untuk uh, concave up concave down kita menggunakan second derivative ok so using critical value tadi using critical value 2 tadi bermaksud kita akan similar lah kita akan ada 2 interval minus infinity to 2 dengan two to positive infinity. Okay, so ganti nilai dalam range ni. Yang ni let's say kita pilih S equal to 1. Yang ni S equal to 3. Masing-masing ganti dalam F double prime X. Check for uh, positive or minus. Okay, so uh, check 1 sepatutnya dapat negatif. Satu lagi untuk 2 positive infinity. Bila ganti S equal to 3 into second derivative dapat positif. So, kalau negatif uh, negative concave down. Kalau positif concave up. Okay, So, concave up interval adalah Di mana dia concave up di interval 2 positive infinity Concave down interval pula adalah daripada, uh, uh, Concave down interval pula di Negative infinity 2 Okay, the inflection point Inflection point Tadi kita mencari critical point kan If critical point we let f prime x equal to 0 dapat nilai X, cari nilai Y yang berkait ganti dalam function Fx. Untuk inflection point pula, kita uh, let F double prime X equal to 0 dan cari nilai X yang berkait. So, F double prime X equal to 0. So, F double prime X diberi oleh function 20 per X tolak 2 kuasa 3 kan. So, solve lah. Solve for X. Macam mana dia dapat S equal to 2 ni? Check balik. Okay. So let's say Madam follow lah. Boleh jadi yang ni silap. So let's kita assume katakan yang ni betul. Selepas let F double prime X equal to 0. Let's say dapat S equal to 2. So mencari mencari inflection point bermaksud dah ada nilai S perlukan nilai Y. Untuk cari nilai Y sentiasa ganti dalam origin, original function itu Fx. So ganti dengan 2 dapat infinity. So does there is no inflection point because undefined. Okay next sketch the graph. Okay, sketch the graph. We have tadi. Uh, horizontal asymptote and vertical asymptote. So, dia buat S-axis, Y-axis. Mana Y-axis ni? Y-axis. Okay, next adalah... Uh, horizontal asymptote. Mana harus Sekejap, sekejap, sekali lagi. Which one? S-axis and Y-axis. Okay, middle assume yang ni lah kan? Yang ni S-axis, yang ni Y-axis. Yan. Okay, next adalah... Uh, Lukis untuk horizontal and vertical asymptote. So ini adalah horizontal asymptote, ni adalah y. Ah uh, ni adalah vertical asymptote. So kena tengoklah range mana from 2 kepada 9 minus 2 kepada infinity. Which one? Uh, which interval dia concave up? Concave up, concave down. Kan macam tu. Ah uh, check baliklah. So daripada uh, maklumat yang kita dapat tadi Okay, so next example 14. Given the function of fx equal to x plus 1 over x minus 5, find if any the x intercept and y intercept, the vertical and horizontal asymptote, the interval where fx is increasing and or decreasing, the interval where fx, fx is concave up and or the concave down, hence sketch the graph using above information. Okay, so similar, s intersect, we let y equal to 0, so ganti dalam function y equal to s plus 1 over s minus 5, so s plus 1 over s minus 5 equal to 0, so find for s darat naik, so we have s plus 1 equal to 0 kan, so s equal to minus 1, so um, point yang berkait dengan s intersect adalah when x equal to minus 1, y equal to 0. For y intercept we let x equal to 0. So, ganti dalam function fx lah. x equal to 0 dapat 0 plus 1 over 0 minus 5. Akan jadi 1 over minus 5. So, when x equal to 0, y equal to minus 1 over 5. Untuk vertical asymptote, we let denominator term iaitu s minus 5 equal to 0. So, let s minus 5 equal to 0. So, s equal to 5. So, vertical asymptote equal to x equal to Five. for horizontal asymptote we find for limit as s plus uh, at positive or minus infinity so the given function s plus 1 over s minus 5 so technique yang sama atas dan bawah kita bahagi dengan the highest power of x in denominator so atas dan bawah uh, this is our denominator kuasa tertinggi uh, variable adalah s to the power 1 uh, so atas dan bawah kita bahagi dengan x so simplify s over x is 1 plus 1 over x. S over x is 1 minus 5 over x kan. So simplify akan jadi gantilah. Uh, as yang kita ganti dengan uh, infinity. So akan jadi any number divided divide with infinity is 0. So we have 1 plus 0, 1 minus 0. So equal to 1. So horizontal asymptote y equal to 1. Okay number C. Soalan nombor C mencari interval fx increasing or decreasing. So untuk increase interval increasing or decreasing uh, associated with f prime x. So from fx we find f prime x. So fx equal to x plus 1 over x minus 5. So in terms of Division of two function. So, kita guna quotient rule to Find f prime x. Diburi oleh formula. V u prime minus u. V prime over v square. Di mana yang atas ni. Numerator kita ambil sebagai u. Denominator pembawah ni. Kita ambil sebagai v. So, differentiate u. Is one. Differentiate v. Is one. So, gantilah. Ganti awak akan dapat. F prime x equal to minus six. Over x minus five. Terbawah tu. So, teknik dia. Untuk cari. Uh, first, we find critical value. Critical value. Daripada f prime s, ambil denominator term sini, we let equal to 0. So, akan cari nilai s, so inflection value, critical value s equal to 5. Okay, so from critical value, cari critical point itu nak puan maksudnya kita perlu cari y yang berkait dengan s equal to 5 lah ganti dalam function fx ganti s equal to 5 so 5 plus 1 over 5 minus 5 jadi 6 over 0 any number over 0 is infinity itu undefined so therefore no critical points Okay, so by using sign analysis tadi kita dapat critical value s equal to 5 5 bermaksud kita pecahkan kepada dua interval 1 minus infinity to infinity satu lagi 5 to positive infinity so menggunakan nilai okay, so for the first range let's say kita ambil s equal to 4 yang berada dalam range kan untuk 5 to positive infinity kita ambil 6 okay, gantikan 4 dalam function f x akan dapat negatif gantikan function, uh, s equal to 6 dalam function f x akan dapat negatif juga so kalau negatif fx adalah decreasing. Kalau negatif, uh, okay, similar lah. Uh, fx is decreasing. So, we have decreasing interval adalah minus infinity and five, uh, minus infinity to 5 and satu lagi 5 to positive infinity. Okay, next to find uh, interval concave, at, uh, concave up and concave down. Okay, so, diberi f prime uh, x equal to Uh, kalau untuk interval increase and decrease dia berkait dengan f prime x so, untuk uh, interval concave up and concave down dia uh, dia melibatkan second derivative so from from first derivative f prime x equal to minus 6 over x minus 5 to power 2 sebelum boleh differentiate bawa naik dulu kuasa 2 akan jadi kuasa negatif 2 so to differentiate uh, uh, composite function kan negatif 6 tiru kuasa turun bawah akan jadi positif 12 tiru in terms dalam, uh, dalam function dalam bracket lepas tu kuasa bracket tolak 1 lepas tu differentiate terms dalam bracket iaitu differentiate S minus 5 is 1 kan so dapatlah 12 per S tolak 5 kuasa 3 so teknik dia to find ni kita panggil sebagai media rasa uh, inflection inflection point kan bila F, uh, double prime X so we let denominator terms ni equal to 0 so S minus 5 equal to 0 so S equal to 5 so inf, So, Maksudnya bila S equal to 5 sama dengan tadi S equal to 5 dia akan bawacahkan kepada dua interval Satu minus infinity to infinity Satu lagi 5 to positive infinity So for uh, interval concave and uh, in concave down We replace in uh, function F double prime X So gantikan untuk first interval kita take x equal to 4. For second interval, kita ambil x equal to 6. Gantikan dalam function f prime x. Masing-masing, uh, the first interval dapat minus, second one dapat positif. So, kalau minus, dia adalah concave down. Kalau positif, dia adalah concave up. Okay, so concave up interval is... Uh, up adalah 5 to positive infinity. Concave down adalah interval minus infinity to 5. Uh, five. okay, sketch the graph. Okay, so untuk graph, ingat. Untuk horizontal function, uh, A sketch as exists, draw Y axis Net adalah additive a uh, sketch for, uh, draw for uh, horizontal asymptote, vertical asymptote and interval where concave a uh, Concave up may rasa. Dan lepas tu satu lagi concave down di mana. Check baliklah. Refer pada gambar rajah yang diberi. Okay. So example 50. Okay. Given the function fx equal to 8 plus 4x over 3x minus 6. Find if any. A the x intercept and y intercept, B the vertical and horizontal asymptote, number C the interval where fx increasing and or decreasing, number D the interval where fx is concave up and or concave down, number E hand sketch the graph using above information. So, I, benda yang sama, x intercept adalah we let y equal to 0. So, 8 plus 4s over 3s minus 6 equal to 0. So, denominator darat naik, bahagi darat naik jadi gaps tolak 6 darab kosong adalah kosong. We have 8 plus 4x equal to 0. So, solve x. 4X, 4x equal to? 4x equal to 8. S 8 over 4 equal to 2. Kan? S Eh, sorry. La, 4x equal to minus 8. So, x equal to uh, minus 8 over 4 minus 2. So, point yang terlibat as intercept adalah di minus 2. 0. Okay, untuk y-intercept, we let x equal to 0. So, ganti dalam function fx lah. When x equal to 0, fx equal to 8 plus 5, 4 times 0 over 3 times 0 minus 6 adalah 8 over minus 6. Simplify adalah minus 4 over 3. So, point terlibat adalah x equal to 0, y equal to minus 4 over 3. Okay, number B, Vertical Asymptote. Untuk Vertical Asymptote, kita ambil denominator term. Untuk function yang diberi itu 3x tolak 6. 3x tolak 6 will let equal to 0 kan. So, find a uh, solve for x. So, 3x equal to 6. 3x equal to 6. x equal to 6 over 3 equal to 2. So, vertical asymptote is x equal to 2. Untuk horizontal asymptote, we find for limit when s approach positive or minus infinity. So, function yang diberi adalah 8 tambah 4s over 3s tolak 6. So, again, kalau jumpa dalam bentuk rational function, division of two function. So, teknik dia bagi dengan the highest power of x in denominator. Check pada denominator ni, apa kuasa tertinggi di pembawah. So, s kuasa satu kan. So, atas dan bawah bagi dengan x. So, next adalah simplify akan jadi 8 per x tambah 4 pembawah pula akan jadi 3 tolak 6 per X. So next adalah gantilah dengan infinity or minus infinity akan dapat sama jawapan iaitu 4 per 3. So horizontal asymptote is give, uh, is, uh, Y is equal to 4 over 3. Okay, number C mencari interval increasing and decreasing adalah berkait dengan F prime X. So from F X we need to find F prime X. So di mana fx is in term of division of the function. So we use quotient rule. Di mana we let numerator term a uh, u as u. So u equal to 8 plus 4x. Denominator term we let as v. So v equal to 3x minus 6. So differentiate u adalah 4. Differentiate v is 3. So next adalah gantilah. Uh, di ganti akan dapatlah f prime s equal to simplify akan reduce kepada minus 48 over 3 as minus 2 minus 6 to the power 2. Okay, so untuk cari inflection, critical value adalah we let denominator term of f prime x equal to 0. Okay, so cari side solve for x, x equal to 6 over 3 equal to 2. Okay, dah dapat x equal to 2. Itu adalah uh, kita panggil critical value. Mencari critical point. Critical point, mencari nilai y yang berkait. Ganti dalam function fx. Jangan ganti dalam function f prime x. Untuk y sentiasa ganti dalam function fx. So, dapat untuk ni dia dapat infinity bermaksud that therefore no critical point okey sebab tak wujud nilai y Okay, so masih lagi, tak selesai lagi, dia mencari interval increase and decrease in. So, oleh kerana critical value tadi dapat S equal to 2, sama dengan contoh sebelum ni, bila S equal to 2 bermasuk, kita ada dua interval kan. Okay, so 1 minus infinity 2 2, satu lagi uh, 2 kepada positif infinity. Okay, so ambil uh, satu nilai sahaja untuk minus infinity to 2, let's say kita ambil 1. Untuk 2 kepada infinity, let's say kita ambil 3. So, ganti uh, S equal to 1 dalam function f prime x, kita dapat minus Ganti S equal to 3 dalam function f prime x dapat minus juga. So, kalau minus maksudnya interval Both adalah decreasing. So, uh, decreasing interval, uh, interval adalah minus infinity itu dan juga to positive infinity. Okay, next adalah to find uh, interval where f(x) concave up or down, we use second derivative. Okay, so from f prime x equal to minus 48 over 3 S minus 6 to the power 2. So, teknik dia sebelum boleh differentiate bawa naik dulu. Kuasa 2 akan jadi kuasa negatif 2. So, differentiate lah F, prime, F double prime X. Negatif 48 tiru. Kuasa negatif 2 turun bawah akan jadi negatif-negatif positif. 48 darat 2, 96. Tiru term selan bracket. Kuasa negatif 2 tolak 1 adalah negatif 3. Differentiate term dalam bracket. Differentiate 3 X is 3. So, simplify lah akan dapat 288 per 3 X tolak 6 kuasa 3. 3. So, to find uh, inflection value, we let denominator terms of f double prime x equal to 0. So, we have 3s minus 6 to the power 3 equal to 0. 3s minus 6 equal to 0. x equal to 6 over 3 equal to 2. Okay, so, nak mencari interval uh, interval concave up dengan concave down men, uh, menggunakan inflection value kita panggil untuk f double prime x. Kalau untuk uh, f prime x tadi, kita panggil critical value. Okey, So, menggunakan S equal to 2, bermaksa akan ada 2 interval. 1 minus infinity to 2, satu lagi 2 kepada positif infinity. Okay, benda yang sama. Okay, for this, the first interval, minus infinity to 2, let, uh, let, let, choose S equal to 1. Untuk interval 2 to positif infinity, let choose x equal to 3 kan. Okay, ganti dalam function F double prime X. So ganti x equal to 1 dalam function f double prime x akan dapat negatif. Ganti function x equal to 3 dalam function f double prime x dapat positif. Negatif concave down, positif concave up. Okay, so concave up interval is 2 positive infinity. Concave down interval adalah minus infinity to 2. Okay, sketch the graph. Maksudnya untuk sketch the graph, apa yang lemak yang kita perlukan adalah Mula-mula sekali lukis dulu x axis next y axis Kita perlukan horizontal asintot. Kita perlukan Uh, Vertikal asintot Kita perlukan uh, interval di mana dia concave up Dan dia juga concave down Cek balik lah Refer balik gambar raja Medan bagi idea je Okay next one Example 16 Given the function fx equal to s plus 1 over s minus 1 Find if any the s intersect and y intersect The vertical and horizontal asymptote Number c the interval where fx is increasing and all decreasing number d the interval where fx is concave up and all concave down hence sketch the graph using both information okay so as intercept benda yang sama dengan soalan tadi sama aja as intercept we let y equal to 0 so gantilah y equal to 0 so 0 equal to s plus 1 over s minus 1 yang pembawah darah naik jadi 0 so s plus 1 equal to 0 s plus 1 equal to 0 so s equal to minus 1. So, x equal to minus 1. Bila x equal to minus 1, y equal to 0. For y intercept, we we'll let x equal to 0. So, simply ganti dalam function fx. fx when x equal to 0, jadi 0 plus 1 over 0 minus 1. 1 over minus 1 is minus 1. So, point yang terlibat bila x sama dengan 0, y equal to minus 1. For vertical asymptote, we we'll let denominator terms of fx iaitu S minus 1 will let equal to 0. So, S minus 1 equal to 0, S equal to 1. Vertical asymptote, S equal to 1. For horizontal asymptote, we find for limit Fx when S approach positive or minus infinity. So, pattern yang sama. So, bila dia dalam bentuk rational function, division of two polynomial, teknik dia kita bagi atas dan bawah dengan the power of x in denominator. So, denominator again, masa tertinggi dia, X kan. So atas dan bawah bagi dengan X So next adalah simplify S over X is 1 plus 1 over X. Pembawah pula S over X is 1 minus 1 over X. Next gantilah dengan uh, positive infinity or infinity or minus infinity. Dua-dua akan dapat jawapan yang sama. Then ingatlah any number divide with infinity is 0. So we have 1 plus 0 over 1 minus 0. So 1 over 1 is 1. So horizontal X into Y equal to 1 Okay number C Uh, to find interval increasing or decreasing, we find uh, f prime x kan. So, diberi fx equal to x plus 1 over x minus 1. So, again division of two function. Uh, we use quotient rule to find f prime x di mana numerator term kita ambil sebagai u, denominator term kita ambil sebagai v. So, differentiate x plus 1 dapat 1, differentiate x minus 1 dapat 1. So, next gantilah dalam quotient rule uh, formula akan dapat... Minus 2 over S minus 1 terbawah 2. So, to find critical value, we let denominator term of F prime X, we let equal to 0. So, S minus 1 terbawah 2 equal to 0. S minus 1 equal to 0. S equal to 1. Okay, next, uh, mencari critical point. Bila S equal to 1, kita nak cari the associated uh, Y for S equal to 1. Sentiasa ganti dalam Fx. Nak, bukan ganti dalam Fx untuk cari Y. So, ganti dalam Fx. Ganti bila S equal to 1, we have 1 plus 1 over 1 minus 1. So, akan jadi 2 over 0. Tak boleh over 0. Akan jadi infinity, undefined. So, therefore, no critical points. Okay, so masih lagi mencari interval increasing and decreasing. So, in critical value tadi kita dapat S equal to 1. So, similar lah. Bila X sama dengan 1 bermasuk, akan pecahkan kepada dua interval iaitu minus infinity to 1. Satu lagi 1 kepada positif infinity. Okay, untuk minus infinity to 1, let's say kita ambil X equal to 0. Untuk 1 to positif infinity, let's say kita ambil X equal to 2. Okay, ganti X equal to 0, ganti dalam function F prime X akan dapat minus kanti S equal to 2 dalam fasa F prime X akan dapat juga minus. So, kalau minus akan jadi decrease. Similar kalau minus jadi decrease. So, decreasing interval is minus infinity to 1 dan juga 1 to positive infinity. Okay, Uh, number D to find interval uh, concave up or concave down. So, we find for f double prime x. So, from f prime x equal to, equal to minus 2 over x minus 1 to the power 2. To differentiate, kena bawa naik dulu. So, kuasa 2 akan okay. jadi kuasa negatif negatif 2. So tu differentiate tiru kuasa turun bawah negatif 2 darab negatif 2 positif 4 tiru uh, term dalam bracket lepas tu kuasa tolak 1 negatif 2 tolak 1 negatif 3 differentiate term dalam bracket akan jadi 1. So f double prime x is 4 over x minus 1 to the power 3 kan. Okey dah dapat f double prime x untuk f double prime x media rasa solve for denominator terms kan let let s minus 1 to the power 3 equal to 0 so solve for x s minus 1 equal to 0 x equal to 1 kalau untuk uh, interval increasing dan decreasing kita menggunakan nilai critical value untuk interval concave up concave down kita menggunakan nilai inflection value we let denominator denominator of the f double prime x equal to 0 kan okey so dapat x equal to 1 sama, dengan tadi lah bila x equal to 1 bermaksud dia akan pecahkan kepada dua interval iaitu minus infinity 1 satu lagi 1 kepada positive infinity so we choose For interval minus infinity to 1 Kita choose x equal to 0 For interval 1 to positive infinity We choose x equal to 2 So ganti x equal to 0 dalam function f double prime x Akan dapat negative Ganti function x equal to 2 dalam uh, f double prime x Akan dapat positive Kalau negative dia concave down Kalau positive dia concave up So concave up interval adalah 1 to positive infinity Concave down interval adalah minus infinity to 1 kan Okay so next apa ni mencari inflection point so inflection inflection value didapati daripada uh, tadi inflection inflection value didapati pada sini daripada denominator terms of a uh, second derivative will equal to 0 yang tadi equal to 0 so s minus 1 equal to 0 s equal to 1 so this is uh, the inflection value s equal to 1 Okey, mencari inflection point, gantikan dalam function fx lah, untuk cari y yang berkait so, gantikan as equal to 1 1 plus 1 is 2, 1 minus 1 is 0 2 over 0, undefined kan so, therefore, there is no inflection point ok, for to sketch the graph of rational function, idea yang sama, sketch for, for x as this, sketch for y as this next adalah, plot for horizontal asymptote vertical asymptote, lepas tu uh, curve uh, interval where it is concave up interval di mana dia concave down. Okey, uh, asimptot tu maksudnya dia menghampiri tapi tak kena dengan garisan tu. Okey, boleh? Okey, so Meda rasa setakat itu saja untuk uh, graph of rational function. Cuba buat latihan untuk uh, lebih nampak pattern menjawab lah. Okey, good luck semua.